Alors, il y a notamment un glissement de terrain sur le RER B, entre Saint-Rémy-lès-Chevreuse et Orsay. Donc un glissement de terrain qui a conduit à 3 voitures couchées sur les voies. Heureusement, il y a que 7 blessés légers qui ont été pris en charge et donc la RATP qui est sur le pont pour, rétablir le trafic sur ce RER B. Donc une rame a déraillé à l'issue de ce glissement Voilà, de il y a un terrain. glissement de terrain. Heureusement, il n'y a que 7 blessés légers qui sont pris en charge. Mais donc, voilà, la RATP est sur le pont pour, remettre, le Oui. RER B Ce qui en malheureusement service. risque de prendre un petit peu de temps en effet, parce que là c'est un Ça, incident c'est malgré tout assez rare. voilà, absolument.